أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touzour nou pou kontign avek seki nou apel trete Hudaybiya, bann leson ki nou finn tire ladan. E osi nou pou gete apre sa, zis apre sa trete la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn desann viktwar lor bann mizilman apartir sa trete la. Parey kouma Allah Ta'ala dir, donk nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini fer trete Hudaybiya, nou ti dir ki li finn raz so latet dan Hudaybiya mem, li finn egorz so bann zanimo, e apre sa, li finn avoy bann zanimo la Makka, savedir kan li finn fini egorze zot bann laviann, et cetera. Savedir pou bann la, sirtou bann, ena bann dimoun ki mizer laba, pou zot kapav servi pou bann foukara. Donk, enn zafer ki komik ladan, se ki Quraysh Makka, zot anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba pou rant dan Makka, me selman so laviann, zot finn pran, zot manze tou. Donk, kan li finn fini fer sa, savedir la, li finn retourne, li pe retourn al dan Madina. Donk, nou finn dir ki sa dire vwayaz la net, li anviron enn mwa edmi. Savedir 10 zour pou zot kit Madina, pou zot al Makka. Kan zot inn al ariv pre avek Makka, savedir dan Hudaybiya, laba, zot finn fer, kouma nou finn mansione, anviron 20 zour. E dan sa 20 zour la, finn ena boukou seki nou apel va-et-vient, savedir, kouma nou ti mansione, kouma bann Quraysh finn avoy zot bann delege, enn deryer lot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li finn avoy enn de bann sahaba, kouma Othman ibn Affan, et cetera. Donk, apre sa, ki inn arive? Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, savedir li finn pran zot tou, savedir li finn pran zot tou, li finn retourn a Madina. Savedir, traze pran depi Makka pou al Madina, se anviron 9 a 10 zour. E la, ki inn arive? Omilie semin, Allah Ta'ala revel Soura Fath. Allah subhanahu wa ta'ala, li revel Soura Fath. Donk la, li bon nou konpran zafer, se ki bann sahaba, nimero 1, nou ti dir, zot tou zot inn bien desi. E nou ti dir, sirtou Omar, radiyallahu anhu, nou ti explike ki ti arive. Donk, Allah Ta'ala, kouma dir, pou enn, li rekonfort zot. Deziem, li remont zot moral. Trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala, li remont bann la zot iman, zot konfians, zot tawakkul, zot sinserite, et cetera, lor Allah subhanahu wa ta'ala e lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir lanwit dernie dan Bukhari, li dir, enn soura finn revel a mwa. Donk, pou mwa, mo pli kontan sa ki soley, kan soley, li pe eklere lor mwa. Donk, savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe explik nou ki kalite li kontan sa soura la. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Mintnan, bann sahaba, radiyallahu anhu, kan zot finn tann sa, zot finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, هنيئا مريئا. هنيئا مريئا. Donk, ki vedir هنيئا مريئا? Savedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasoulillah, fer ou viv enn lavi ki pena okenn pese e pena okenn malad. Donk, enn expresion ki bann Arab zot ti pe servi. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann, ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Donk, Allah Ta'ala, li pou admet bann mizilman, bann moukmin ek bann moukminat, savedir bann misie ek bann madam krwayan, bann krwayan ek bann krwayant, li pou admet zot dan paradi, pou ena zardin ladan, e Allah subhanahu wa ta'ala pou ena larivier, خالدين فيها, zot pou laba eternelman, savedir zame zot pou gout lamor, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, ويكفر عنهم سيئاتهم. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou expie, li pou efas zot bann pese, li pou pardonn a zot bann pese. وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. E sa, opre Allah subhanahu wa ta'ala, se enn gran, enn veritab viktwar. Donk, kouma nou dir, Allah Ta'ala finn teste zot pasians dan pli ot nivo ki ena. Donk, la, apre sa, aster ki arive, nou pou al gete aster kouma Allah subhanahu wa ta'ala li desann viktwar. Donk, nou ti dir ki dan Hudaybiya mem, ti ena, nou ti rakont listwar Abu Jandal. Ki Abu Jandal, li, se Suhail ibn Amr. So garson, bann la ti anprizonn li, zot finn tortir li. Kan li finn reysi sove, li finn ariv kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Hudaybiya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fek sign sa trete la. Savedir, li pe arive par deryer, li pa kone ki negosiasion ki pe ena ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek Suhail ibn Amr, so papa. E anmemtan, Suhail ibn Amr, li dir, premie dimoun ki mo pou aplik sa trete la, se ila hadha, savedir a Ali, savedir li pe koz a Abu Jandal. E li, li pe extra kontan, li finn reysi sove, li, apre konbien bann ane ki li anprizone, li finn et tortire. E sa, ti enn gran tes pou bann mizilman. Kifer? Se ki zot trouv pe pran zot frer mousalman devan zot, zot inkapab, pa pe kapav fer nanye. E nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek Suhail, omwin sa la les li, savedir fer enn ka exsepsionel, kouma nou dir, fer enn, rann enn servis, kouma nou dir. Me Suhail pa finn fer okenn konpromi, li pa finn donn sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn, zis sel zafer ki li finn dir, se konsernan sa tortir ki li pe fer a Abu Jandal, se sa, zot pou arete. La ki'nn arive, li finn pran Abu Jandal devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, devan bann sahaba. Samem ki Surafat, li finn desann. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn rant dan Madina, laba, ena enn lot dimoun ankor vinn zwenn li. Savedir, premie sahaba ki fer hijra apre Hudaybiya, se Abu Basir, radiyallahu anhu. Donk, Abu Basir, li osi parey, bann la ti anprizonn li, bann la ti pe tortir li, li reysi sove avek bann la, li finn fer hijra finalman, li finn vinn Madina. Donk, letan li finn vinn Madina, ansam avek li, ti ena de dimoun. Sa de dimoun la, apre sa, ti ena enn delege Quraysh, ki bann la finn vini, zot finn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to kone ki trete ki nou finn signe, savedir bann mizilman ek bann moushrik Makka. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konpran, wi. Donk, la ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn kapav fer nanye, li finn bizin donn bann la Abu Basir. E Abu Basir dir koumsa, parey ankor kouma ti ena dan Hudaybiya, nou trouv mem senario repete ankor, savedir ki bann la, enn dimoun ki finn sove, ki finn vinn, sa fwa la pa a Hudaybiya, me sa fwa la a Madinatul Munawwara, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vi ki li finn sign enn trete avek bann la, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se te pa enn trete ki li finn signe zis par parol. Savedir, fodre ki li inplemante, li fer aksion lor sa trete, lor sa bann zafer ki li finn signe la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir li koumsa, letan li pe ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ya Rasoulallah, mo finn sove, mo finn vinn ver ou." Savedir, ou pe soumet mwa a bann la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Pran pasians, petet ki Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla Allahu an yaj'ala laka makhraja." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, petet ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou fer, li pou trouv enn semin sorti pou twa. Donk, la ki'nn arive, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met boukou bann ayat Koran an pratik. Donk, nou get enn tipe. Nou pou gagn dan soura 16, soura Nahl, ayat 91, Allah Ta'ala dir, "Wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum, wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, tenir zot angazman, bann trete ki zot finn signe, bann promes ki zot finn fer, kan zot finn sign enn trete, "wa la tanqudul aymana." Donk, zame kas enn trete kan zot finn fini pran sa angazman la. "Wa qad ja'altumullahu alaykum kafila." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn apwint twa lor la. Savedir, Allah Ta'ala finn met Rasoul sallallahu alayhi wa sallam responsab konsernan sa trete la, enn, pou fer li, e osi pou fer an sort ki sa trete la, li et respekte. "Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun." Allah Ta'ala, li kone ki zot pe fer. Donk, Allah Ta'ala dir ankor dan Koran, "Wa la taqrabu malal yatama illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda." Donk, napa manz larzan bann orfelin, ziska ki zot ariv zot laz piberte, e Allah Taala dir, "Wa awfu bil ahdi." E tenir ferm zot bann angazman. Donk, ena enn seri bann ayat Koran ki Allah Taala li pe koz, pe met lanfaz konsernan enn dimoun kan li finn pran enn angazman, li finn sign enn trete. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn kapav fer nanye ankor, li finn les li ale. Mintnan, bannla finn pran li, sa de dimoun la finn pran Abu Basir, zot finn ale. Kan la, Abu Basir, ki li finn fer la, li sanz so latitid net anver sa de kafir la, li finn, kouma dir, kouma nou dir, koz avek zot, koz ar zot an bien. Li finn vinn amikal, kouma dir, avek zot. Kan finn ariv a Dhul Hulayfa, Dhul Hulayfa, nou tou kone, bann ki finn fer Oumra, bann ki finn fer Hajj, se sa nou apel li miqat. Se kot dimoun li rant dan leta ihram pou al fer Oumra oubien pou al fer Hajj. La, ki'nn arive laba? Laba, donk, enn ant sa de moushrik Makka ki ti pe akonpagn li la, bannla pa finn ansenn li, li pe dir bannla koumsa, e, bannla ti ena enn lepe avek zot. Savedir bannla ti bien arme. Enn ladan ti ena enn lepe, li pe flat li. Li dir koumsa, to ena enn extra zoli lepe, lepe la koumsa, rakont mwa enpe ki to finn fer koumsa, kouma to finn lager avek sa, et cetera. Donk la, ki'nn arive, bannla, zot pe koumans koze, zot pe dialoge, dialog finn ouver. E anmemtan, bann Arab, kan nou pou get dan zot listwar, nou pou trouv, savedir sirtou dan lepok jahiliya, sa zafer ki nou apel loner, ti enn gran zafer pou zot sa. Ti enn bann pli gran zafer ki ena pou zot sa. Donk, la ki'nn arive, li finn koumans koze, li koumans flat li mem, ki lager li finn lager, kisannla ki li finn touye, et cetera, avek sa lepe la. Donk, lepe la ti dan so fouro li. Donk, li dir koumsa, e, mo ti anvi, va dir, get sa enn kout, les mwa, va dir, get li enn kout. Donk, zot de kontan, zot pa'nn panse ki, va dir, li, Abu Basir, li ena enn azanda kase, li ena enn lot lintansion par deryer sa. Donk, ki li finn fer? Li finn pret li lepe la. Kouma li finn trap lepe la, premie zafer, li finn ouver lign sot so likou. Kouma li finn fini fer sa, li finn fini touy li aster, ki li finn fer aster? Li galoup deryer lot la la. E lot la la, plas ki pli pre, lavil ki pli pre avek zot, se Madinatul Munawwara. Li galoupe, li finn retourn direkteman a Madina. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Ant Madina ek Dhul Hulayfa, nou ena anviron ant 7 a 10 kilomet. Li finn galoup sa non-stop ziska Madina. Savedir ziska ki li finn ariv devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Masjid Nabawi. Li pe explik, li pe fer leson avek bann sahaba radiyallahu anhu. Donk, la ki'nn arive, kan li finn arive, li finn ariv la, e par deryer li, kisannla ki pe vini? Abu Basir avek lepe la dan so lame. Savedir Abu Basir pe vinn pou touy li mem la. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Abu Basir koumsa, pa fer sa. Mintnan, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, fek la, kouma nou dir, li ti pe sove, li ti pe perd so lavi, li ti pe galoupe. La, so move repran li aster sa moushrik la. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, nou ena enn kontra. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, wi, mo respekte mo kontra. Mo finn donn twa li. Kan mo finn donn twa li, li vinn to responsabilite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, aster seki li finn fer anba to responsabilite, sa mo pa responsab. Donk, to finn dir nou koumsa ki nou pa pou gard li dan Madina, nou pa pou gard li dan Madina. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li get enn kote, li dir koumsa, sa enn dimoun brav, be la kapav, so mama kapav perdi li. Donk, li finn servi enn expresion ki ve dir ki, enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou kapav gard li, e kouma dir, dan enn fason indirekteman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir Abu Basir, fini sove ale, tansion ki va dir, bann la trap twa, gagn twa. Donk la, Abu Basir ki finn fer, li finn sove, li finn ale. Donk, kan li finn sove, li finn ale, li pa'nn al Makka aster. Kot li pou ale aster? So lavil, sete dan Makka, li sove laba, li finn vinn pou vinn avek bann mizilman, bann mizilman pa kapav, sa trete ki zot finn fer la, zot pa kapav pran li, savedir, kouma nou dir, donn li citizenship, kouma dir la, mizilman, dan Madina. Li pa pou kapav gagn sa. Donk, enn mizilman, sa li pa pou kapav res dan Madina. La ki arive, li finn res enn landrwa ant Makka ek Madina. Donk, sa landrwa ki li finn reste la, se enn landrwa ki ena boukou montagn, montagne, Ek ena boukou bann lakav. Savedir ena boukou bann plas kase, li pa, kouma nou dir, enn terin plat, enn terin vag kot fasil gagn li. Donk, bann la, par devan, zot rod li, zot pa gagn li, zot finn ale. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pas enn mesaz, li dir koumsa, li pou kapav lans latak li kont bann Quraysh. Donk, kifer, va dir, pa ti ena, si li ti kapav gagn bann dimoun ankor ki kapav zwenn li, ki ti pou arive, sa ti pa enn bon kiksoz. Donk, la ki arive, nou pou trouv ki, par devan, Abu Jandal sove depi Makka, ale, al zwenn. La ki arive aster, enn zafer extraordiner, se ki tou bann ki finn sove depi Makka, zot al zwenn Abu Jandal. Zot tou finn fini kone ki si zot pou al Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou tenir so angazman ki li pou fer, li pou retourn zot a Madinatul Munawwara. Donk, zot tou zot finn al zwenn li. Finalman, savedir avek letan, enn ti laps letan, larme, so larme, li finn gagn ti larme, anviron 70 dimoun. Savedir se tou bann mizilman dan Makka ki finn sove, ki pa finn al Madina. Donk, la ki arive aster, bann la, zot koumans atak karavann Quraysh. Donk, Quraysh, zot ti panse ki, zot dir, aster zot kapav, va dir, respire, aster zot kapav relans zot lekonomi, aster zot kapav, savedir, sirtou, nou ena bann prodwi ki nou ti dir zot ti pe al vande, nou ena bann prodwi ki zot ti pe al aste pou amene, e osi zot ti ena, va dir, bann manze, bann kiksoz ki zot ti amene, bann zepis, tousala, depi bann lezot, depi Sham, e osi depi bann lezot pei. Donk, ki li fer, li, li anbous bann la. E li atak bann la. Bann la, zot al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti ena enn trete. Rasoul dir koumsa, wi. Bann la dir koumsa, be, ou bizin respekte trete la. Rasoul dir koumsa, mo pe respekte li. Bann la dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be, sa bann la ki'nn arive? Li dir, bann la, mo pena nanye a fer avek zot. Zot, premie kout kan zot inn vini, mo donn zot. Bann seki inn sape dan Makka, mo pa responsab. Zot dir, si vinn kot mwa, mo donn zot li. Kan li vinn kot mwa, mo donn zot bann la. Bann la dir koumsa, be, ki to dir si nou al atak bann la? Rasoul dir koumsa, be, mwa, mo pozision li netral, mo nanye a fer, ki zot fer avek bann la, ki bann la fer avek zot. Donk, bann la ki zot fer aster, Quraysh lev enn gran larme aster, pou ale al atak bann la. Bann la, letan lev sa larme la. Donk, nou finn dir, Abu Basir, li, li ti konn lager. Savedir, antan individialite, enn pou enn, li ti konn lager. Deziem, savedir, ena 70 dimoun, kouma dir, diriz enn ti larme isi, li ti kone. Li ti kone, kouma dir, stratezi militer. Donk, ki li finn fer? Li finn servi guerrilla warfare tactic. Donk, ki vedir sa? Savedir, li vey bann la dan bann pozision kot zot tous, zot pa ena gard, ouswa aswar, an plin dan lanwit, li vini, li atak zot, li ale, li sove, li ale. Aster, nou dir enn zafer, sa landrwa la, se plin montagn. Donk, bann la, kan larme pe vini, larme li pou rod enn plas ki ena laplenn pou lager. Savedir pou toulede larme gagn konfrontasion. Donk, bann la zot, enn, zot pa ase ekipe an term zarm, zot kapav ena kelke bann sab, kelke bann lepe, me selman, kouma nou dir, pou fer fas a enn larme lor enn terin plat, zot kone zot pou perdi. Abu Basir kone li avek sa 70 sahaba la, zot pou perdi lager. Donk, ki zot finn fer? Zot vey bann lokazion. Savedir, enn, kouma nou dir, zot ti pe atak tou bann karavann Quraysh, zot lekonomi reparalize, e sa ti pe extra anraz bann moushrik Quraysh. Savedir, sa mem trete ki zot finn fer pou, zot ti panse li ti dan zot lavantaz koumansman. Savedir, ninport kisannla ki kit Makka, li ale, li pa pou kapav al Madina. Samem inn tourne aster, inn zwe kont zot aster. Pa zis sa, mem zot bann provizion, ki a enn tel pwin, zot inn gagn lafaminn. E a sak fwa, savedir, pa enn fwa, a plizier repriz, zot finn avoy larme pou ale pou al atak bann la. Me selman, kan inn ale pou al atak bann la, nimero 1, nou dir zot pe kasiet, ena boukou montagn, pena enn sel, savedir landrwa la net montagne. Savedir, mazine enn larme pou ale pou al rod bann dimoun dan montagn, li pa fasil. E deziem, bann la zot aster, an term, va dir, zot posesion, zot pa ti ena preske nanye. Savedir, zot mobilite, li ti extra fasil pou zot. Savedir pou zot eparpiye enn sel kout pou ale kasiet dan bann montagn, pou al kasiet dan bann lakav, et cetera. Donk, e bann la zot, Zot enn gro larme, savedir pou zot deplas enn gro efektif, pou zot ale, pou zot al rod bann la, li ti ase difisil. E parfwa, kouma nou dir, bann la, sipa zot finn eparpiye, pe al rod bann la, sa kou la, zot finn fer letour, zot pe atak bann la. Savedir sa tigit ki finn reste, savedir kot zot finn kanpe, et cetera, pran zot bann zafer, tou ale. Donk, nou dir a enn tel pwin ki finn ariv enn moman, bann la finn koumans gagn lafaminn dan Makka. Donk, finalman, zot nepli kapav siport sa sitiasion la. Zot inn bizin Abu Sufyan avek enn group bann sef ki ti ena dan Makka, zot inn bizin ale al Madina, al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Plegn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot koumansman, kan zot ti met sa kloz la, se ki ninport kisannla ki al Madina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou bizin retourn li. Me selman si enn kikenn depi Madina, li retourne, li al Makka, bann Makka, zot pa pou retourn personn. Donk, samem kan zot ti met sa an fors zot. E kan nou pe get li, kouma nou dir, at face value, li paret 100% dan bann la zot lavantaz e li dan dezavantaz mizilman. La ki'nn arive, nou pou trouv sa enn rever. Savedir, aster la ki'nn arive, se ki sa aster li dan lavantaz kisannla? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba. Li 100% dan zot dezavantaz. Zot bizin plegn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn, pou tir sa kloz la. Deziem, zot dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran zot amenn Madina, papa. Parski ki fer? Si Rasoul pa pran zot amenn Madina, ki pou arive? Li pou refoul zot lamerdman. Kan li pou refoul donn zot lamerdman, savedir, enn, zot bann karavann pa pou kapav sirkile. Imazine, enn karavann, parfwa, ena ziska, bann gran karavann, ena parfwa lao 100 samo. Savedir, lao 100 samo la, savedir nou dir enn filwar sa. Donk, premie zafer, se ki kantite dimoun zot pou bizin anplwaye pou get sa karavann 100 samo. Zot kapav anplway 100 dimoun pou 100 samo. Sa enn. Donk, parfwa, zot pou ena, va dir, enn de bann dimoun ki va dir, get karavann, et cetera. Aster, kiler zot pou atake, kan zot pou atake, donk, li vinn enn gran kas latet pou bann, enn gro kas latet pou bann la. E nou ti dir, mem bann la, zot bann manze, zot bann provizion. Imazine, bann la dan dezer, zot pena nanye la, zot. Savedir ki zot pou bizin? Zot pou bizin manze. Donk, kan bann la, sirtou kan zot bann karavann manze ti pe pase, savedir pli boukou karavann bann manze kot ti pe ale, ti pe al pou bann la. Savedir, anmemtan bann la, zot ti pe gagn provizion. Zot dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran bann la, amenn zot dan Madina. Savedir, zot kone omwin kan sa 70 dimoun la pou al dan Madina, ki pou arive? Se, zot pa pou kapav atak bann Quraysh. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer bann sahaba ekrir enn let. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou ti dir toultan ti pe sign li, li ti ena so bag. Ki li finn fer? Li finn avoy sa a, adres sa a Abu Basir direkteman. E la, Abu Basir, li, kan li finn gagn sa let la, inn ariv so dernie ler li. Li lor so, kouma nou dir, li lor so lili lamor. Savedir li pa ti ena lili, li ti dan dezer. Donk, kan li pe lir let la, li anbras let la, e kan li finn poz sa lor so lestoma, ena dir ki li ti blese, ena dir ki li ti malad. Savedir, sa, bann kondision, soz ki li finn fer la. Me enn zafer extraordiner ki li finn fer, se ki li finn reisi diriz sa 70 sahaba la ver viktwar, e sirtou pou zot kapav tir sa kloz la, pou zot kapav retourn dan Madina. Savedir li, li finn mor laba e bann la finn anter li laba, finn fer so namaz zanaza laba. Mintnan, kisannla ki finn pran sa delegasion la, finn amenn Madina? Se Abu Jandal. Se Abu Jandal. Mintnan, lot kiksoz aster. Bann la, zot finn retourn Madina. Mintnan, ti ena bann madam isi, kelke bann madam ki'nn sove. Savedir, kan nou pe dir inn sove, ena mem ki finn kit zot misie. Zot vinn mizilman, zot misie ankor moushrik. Zot finn sove, zot finn vinn a Madina. Kan zot finn sove, zot finn vinn Madina, touzour, Quraysh ki finn fer, li finn reavoy enn delegasion pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li retourn zot. Donk la, ayat Koran desann. Pou ki pa gagn drwa soumet, savedir retourn enn madam a bann la. Donk, Allah Taala ki finn dir, premie zafer, dan kloz ki ti ekrir, ninport ki misie, ti mansionn sa bien. Ninport ki misie ki al Makka. Savedir, dan kloz la, finn mansionn zis misie. Me selman, Quraysh, li ti konpran li an term zeneral, li. Misie, zot ti pe fer referans a zeneral, savedir, ikonpri madam, tou, me sa, zot finn mete zot mem. E zot mem ki'nn drafte sa, zot mem ki finn ekrir sa, zot mem ki finn met bann kloz, zot frame bann kloz la. E zot, kouma nou dir, dan zot latet, savedir kan zot ti pe frame bann kloz, se ki ete, se, kouma nou dir, pou bar bann mizilman partou, pou sern zot partou, pa les zot okenn, kouma nou dir, sime sorti. E zot frame sa kloz la dan enn fason ki tou vinn dan zot lavantaz. Donk la, nou trouv ki'nn arive ankor, Donk la, nou trouv sirtou, kouma dir, bann avoka. Dan lakour, zot trouv seki nou apel parfwa bann defayans ki ena dan bann lalwa, ki sa trouv ouver enn lespas, enn sime sorti pou zot. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn retourn zot. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, ki finn dir, se ki retourn sa bann madam la, retourn fer tes avek zot, si vreman zot ena iman. Donk, tes la, kouma Ibn Abbas li dir, se demann zot si zot finn ateste ki napa ena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, e ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mesaze. Savedir, li pa enn bel tes, kouma nou dir, enn gran tes extraordiner. Donk, sa, premie zafer. Deziem aster, se ki Allah Ta'ala finn dir, savedir, la ki pou arive, enn madam kan li amenn iman. Si so misie, li res kafir, savedir, prosenn sik madam la, ki arive, so nika pou kase avek sa misie la, e Allah Ta'ala finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, savedir, bann la ki pou fer, se retourn misie la so mohar ki li finn donn madam la. E apartir la, ninport kisannla ki anvi, apre madam la so iddat finn traverse, ninport kisannla ki anvi propoz madam la an maryaz, zot kapav propoze, kondision ankor ki ete pou zot aste kote bann mizilman, se ki zot donn sa madam la enn mohar. Donk, la, sa bann madam la, bann madam ki finn ale, se enn madam ki ti apel Umm Kulthum binte Uqba. Donk, li osi parey, li finn vini, li finn emigre. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn retourn li. E bann sahaba, ena ki finn demann so lame an maryaz, e zot finn fer nikah avek li, zot finn donn li so mohar, e so misie, ki zot finn fer, se mohar ki misie la ti donn zot, savedir misie la moushrik, malgre bann la ti moushrik, savedir dan zot sosiete, dan jahiliya, zot ti pe donn mohar. Bann la finn donn li so mohar. Mintnan, nou get enn tipe ankor ki bann leson ki nou tire ankor depi dan sa evennman ki nou apel Hudaybiya. Donk la, li bon nou konpran zafer. Hudaybiya, li finn ariv, se anviron setiem lane Hijri. Hudaybiya finn ariv anviron setiem lane Hijri. Savedir nou pou gagn, kot nou arive dan listwar, nou pre pou terminn listwar de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou ena zis anviron 3 an e kelke mwa. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer wafat. Nou ena zis 3 an, savedir nou finn fini fer lao plis ki trwa kar de sira. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir premie zafer pou montre nou linportans Hudaybiya, enn soura konplet. Savedir, nou pena boukou bann soura ki desann konplet. Nou ena bann tipti soura ki desann konplet enn sel kout, me kouma dir, sirtou, dir bann inpe gran soura, parfwa, souvan, li finn desann an plizier fwa. Donk, me soura Fath, kouma nou finn mansione, se li finn desann enn sel kou. Li finn desann enn sel kou, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, mo pli kontan sa ki soley, kouma dir, pe eklere. Mintnan, konsernan sa osi, konsernan sa evennman la ankor, sirtou kan bann madam ti vinn Madina, nou pou ena enn bon parti bann ayat Koran, partou, ki trouv dan soura Mumtahina. Savedir nou gagn enn soura net konplet finn revel konsernan Hudaybiya, e nou ena bann lezot bann ayat Koran ki trouv dan bann lezot soura ki finn desann. Mintnan, enn zafer extraordiner aster. Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi ki li koumans fer dawa, savedir nou pran depi laz 40 an, se apre 17 bann ane ki Quraysh finn reisi rekonet bann mizilman. Savedir, zot zame ki apel zame, zot ti pe rekonet Lislam, zot ti pe rekonet Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, ziska ler si zot pankor rekonet li mem, valer aktiel la, dan sira. E ni zot ti pe rekonet, savedir Madina kom enn leta islamik. Dan trete Hudaybiya, savedir, kan nou pou dir met enn trete, savedir ki nou pou vinn avek de parti. Donk, zot finn rekonet leta Madina. Donk, sa se enn gran zafer. E premie fwa ki finn ena negosiasion ant bann mizilman ek bann kafir. Apre sa, donk, se premie fwa ki finn ena. Donk, la ki arive aster, kan finn ena sa aster, parmi bann viktwar ki ena ankor ladan, parmi bann viktwar ki ena ankor ladan, dan Hudaybiya. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan Lislam finn koumanse, finn deklanse, kouma nou dir, li finn ena lennmi lor tou fron. Intern, extern. Intern, nou ena moushrik Makka, nou ena bann Zwif, nou ena bann mounafik. Sa, bann lennmi intern. Mintnan, konsernan lennmi extern, savedir sirtou nou ena Lanpir Romin, Lanpir Pers, et cetera. E osi ankor bann lezot lerwa ki ti ena. Konsernan intern aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so pli gran lennmi, seki ete Quraysh. Dimoman ki li finn fini fer enn kontra de pe pandan 10 bann ane avek bannla, savedir kouma nou dir, li finn blok bannla enn kote, li finn met bannla enn kote. Savedir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv bann lezot fron, bann lezot lager ki pou ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, li finn fini secure so laryer. Savedir li kone ki Quraysh pa pou atak li, parski li finn fini ena sa kontra la avek zot. Donk la, nou trouv enn lot viktwar ankor. Viktwar sa kontra la. Savedir nou pou trouv, par exanp, dan lager Uhud, ti ena bann tribi avwazinan dan Makka ki finn alie avek Quraysh. Nou pou trouv dan lager Khaybar, finn ena bann tribi mersener ki finn alie avek Quraysh. Savedir nou trouv, savedir bann lennmi la pe grandi. Savedir nou sipoze ti ena Ghatafan, ti ena osi bann Zwif par deryer. Donk la nou trouv, kouma dir, main lennmi intern, pli gran lennmi intern mem, Rasoul finn blok zot, finn ansenn zot, finn atas zot par sa kontra la. E sa lavantaz sa kontra la. Sa lavantaz sa trete la. La nou pou trouv, savedir bann sesion ki pe vinn avek nou dan sira par devan, nou pou trouv Rasoul pou lans bann fron. Par exanp, bann Zwif ki ti ena, bann tret ki ti ena dan Khandak. Sa bann Zwif ki ti, zot mem ki ti trigger sa lager la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pou fer, li pou lans fron latak kont bannla. E Quraysh pa pou kapav fer zot nanye, parski ki fer, ena, ki kiksoz ki blok Quraysh, se sa trete ki li ena avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan nou get, kouma nou dir, le fron internasional aster. Kan nou get dan globalite net, nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la ki pou arive, li pou kapav atak bann Romin. Savedir pou koumans ena lager Mouta ki pe vini, tousala par devan, e par devan ankor, pli par devan ankor, li pou atak bann Pers. Donk, la, kiksoz ki nou konpran, se ki sa bann kiksoz la, li pa ti pou kapav si ti ankor pa ti ena sa trete la. Akoz selman Allah Taala dir koumsa, "Inna fatahna laka fathan mubina." Sertennman, nou finn fer twa fer enn gran viktwar. Donk, viktwar la, li ramas tou sa bann la. Li ramas tou sa bann laspe la. Lot kiksoz ankor, se ki ena, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, enn lot leson ki nou tire aster, an zeneral dan din, enn dimoun li pa kapav, va dir, kouma dir, kan li finn vini, sirtou enn lider, enn sef deta, et cetera, savedir bann dimoun leve pou li an zeneral. Donk, ena enn hadith ki trouv dan Bukhari, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si enn dimoun, selwi ki kontan, enn dimoun li kontan, ki bann dimoun debout pou li, savedir kan li pe vini, et cetera, et cetera, falyatabawwa maq'adahu finnar. Ki li pran so plas dan lanfer. Donk sa, nou dir lalwa zeneral. Mintnan, exsepsionelman, nou gagn drwa fer li. Exsepsionelman, nou gagn drwa fer li. Lexanp, dan lager Hudaybiya, savedir kan ti ena trete, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pran Mughira ibn Shu'ba. Rasoul ti pe asize, li ti pe deryer li, ti pe debout. Savedir, enn, li montre enn bodyguard, anmemtan li montre respe, loner ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ena. E nou ti dir ki, an zeneral, bann sef deta, zot bann dimoun ki par deryer zot, se zot pe fer zis akoz swa pozision, sa pozision la, enn pozision ki va dir tou dimoun kontan li, gagn boukou kas, oubien akoz larzan mem. Donk, me tandis ki bann sahaba, zot, zot ti sinser avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti kontan li. Dayer, kan bann moushrik Makka pe vini pou vinn negosie avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv ki bann sahaba, zot tou, zot ti pe anvlop avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot deboute, zot anvlop avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, zot pre pou lager. Savedir, par exanp, ti ena Abu Bakr Siddiq, Omar radiallahu anhu, et cetera. Tou sa bann gran, gran sahaba la, ki zot finn fer, se zot finn deboute. Sa deboute la, se enn, lamour ki zot ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi respe ki zot ena pou li, e loner ki zot finn akord li, e sa loner la, kouma nou finn mansione, se le pli sinser ki ena dan bann sahaba, zot leker. Enn lot leson ki nou tire ankor aster. Donk, pandan sa bann zour ki zot ti ete la, enn zour ti ena gro lapli ki finn tonbe dan Hudaybiya. Kan finn ena, sa bann la zot ti aranz bann latant, kouma nou dir, bann camping tent, kouma nou dir. Zot latant, kan muazzin finn donn azan, ki finn fer? Li finn dir, "As-salatu fi rihalikum." Donk, fer namaz dan zot latant. Savedir, la, li montre nou, savedir, kan ena, par exanp, siklonn, gro lapli, et cetera, ki nou kapav fer swalat, savedir nou fer swalat nou lakaz. Nou pa neseserman al masjid kan ena bann gro lapli, sirtou bann lapli toransiel. Donk, lot kiksoz ki nou ena ankor, se seki nou apel at-tabarruk bin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba, ki zot ti pe fer, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer wazou, zot ti pe lager pou pran sa, pou kolekte sa delo la e pou pas lor zot. Donk, la, li bon nou konpran enn kiksoz. Se zis avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki nou kapav fer sa. Donk, nou apel sa khasais an-nubuwa, oubien khasais an-nabi. Donk, se enn kiksoz spesifik zis pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, mem enn dimoun, sipa to pou apel li wali Allah, to pou apel li sheikh, to pou apel li pir, to pou apel li ninport ki zafer, nou pa gagn drwa fer sa. Donk, ki prev ki nou ena? Si ti pou ena, on va dir, bann gran wali, et cetera, bann gran kamarad Allah, se li vinn apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, so bann sahaba, kouma Abu Bakr Siddiq, Omar, Othman, Ali. Nou pou trouv ki personn pa finn dir, kan zot pe fer wazou, zot pa dir okenn sahaba, vini, mo fer wazou la, vini, vinn pran mwa, zot pou gagn tabarruk. Oubien, bann sahaba finn fer sa pou bann lezot. Savedir pou bann lezot dimoun. Savedir apel enn tel wali Allah, et cetera, kan li pe fer wazou, sipa zot pou pran so delo, zot pou pas lor zot. Donk, se enn kiksoz, seki nou apel enn spesialite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel, li ena. Donk, enn lot kiksoz ankor, se enn parol Omar radiyallahu anhu, li dir, "Ittahima ar-ra'y ala ad-din." Donk, fodre pa ki nou pran nou lespri, nou presed li lor larelizion. Savedir lor Koran avek Sunna. Savedir nou bizin konpran li dan fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah Taala, ena kiksoz ki nou apel dan din, seki nou apel muradillah. Donk, Allah Taala, kan li finn met enn ayat Koran, oubien li finn met enn hadith, nou bizin konpran lobzektif sharia. Allah Taala, kifer finn met sa, ki Allah subhanahu wa taala, li pe rod fer nou konpran par sa ayat Koran la, par sa hadith la, ki leson ki nou bizin tire, kouma nou bizin konpran li. E la, Allah Taala finn fini montre nou tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini explik sa bann sahaba, li finn fini explik tou seki pou explike. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem pli gran profeser ki ena, li finn fini explik ummat. Savedir, enn dimoun li ki li bizin fer, si li pa finn konpran kiksoz, li bizin akiz li mem, li bizin akiz so prop lopinion. Lot kiksoz ankor, dan Hudaybiyah, ti ena enn sahaba ki ti apel Ka'b ibn Ujra. Donk, sa sahaba ti ena lipou. Sahaba sa ti ena lipou. Li ena boukou lipou. E, kouma nou dir, lipou la pe manze. E la, ki zot ti pe fer? Zot ti pe sof bann kiksoz. Kouma dir, lafime, tousala, ti pe pran so latet, ti pe met lor la. E bann lipou la, kouma dir, ti pe tonbe. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn trouv li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ras so latet. E nou tou kone kan enn dimoun li dan leta ihram, li pa sipoze tir enn seve dan li, dan so lekor. Donk, nou apel sa mahdhuratul ihram, enn kiksoz ki nou pa gagn drwa fer kan nou dan leta ihram. Kan nou pa dan leta ihram, nou kapav fer sa bann kiksoz la. Donk, la ki arive, si enn dimoun, li finn kas seki nou apel mahdhuratul ihram, li finn kas sa bann kiksoz la, par exanp, enn dimoun, sipa li, parey kouma sa sahaba la, li finn raz so latet. Donk, Allah Taala dir, Allah Taala revel sa ayat Koran, "Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi." Si zot finn, parmi zot, ena ki malad, savedir li pou bizin sorti dan, ena kiksoz ki li pou bizin fer, ki normalman pa gagn drwa fer. Oubien, li pe adhan min ra'sihi, savedir ena dito dan, sa kiksoz la pe fer li dito a so latet. Donk, ki arive? Fa fidyatun. Donk, li bizin donn fidya, aw sadaqatin, aw nusuk. Oubien li bizin donn sadaqa, oubien nusuk. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa dimoun la li gard roza, oubien li donn sadaqa, oubien li egorz enn zanimo. Donk, savedir trwa kiksoz. Li fer enn dan sa trwa la. Premie ki ete, se li donn sadaqa. Donk, sadaqa, zot finn dir li donn trwa sa. Sa ki ete, enn sa, enn sa, se ki ete, enn dimoun li pran so lame koumsa la. La, kat kout koumsa, apel sa enn sa. Savedir, se enn gro lantonwar. Li pou donn sa gro, kouma nou pe dir, sa gro lantonwar la, li donn trwa fwa koumsa. E ena bann sertin savan ki dir, li distribie sa a omwin sis dimoun. Donk sa, oubien li gard trwa zour roza, oubien li sakrifie enn zanimo. Oubien li sakrifie enn zanimo. E lot kiksoz ankor ki ena, Bilal, radiyallahu anhu, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti dan Hudaybiyah, ki finn arive, li finn met Bilal, li finn demande kisannla ki pou, kouma dir, veye. Donk, la, bann la extrememan fatige. Savedir, zot ena sa 9 zour ki zot inn marse 450 kilomet pou vinn Madina, sorry, pou vinn Hudaybiyah, e zot finn res laba pandan 20 zour, savedir enn dimoun kan li pe vwayaze, li pa parey kouma li dan so lakaz, so repo, et cetera, li pa parey. Mintnan, kan zot pe retourne an semin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met Bilal, Bilal mem li finn port li volonter pou, on va dir, li tenir lagard e pou lev zot Fajar. Mintnan, ki'nn arive, kan bannla zot tou finn dormi, imazine 1400 dimoun, zot dormi bien, bien profon. La ki'nn arive, gramatin, se kan soley finn fini leve, kouma dir reyon soley. Imazine 1400 dimoun, inn rat Fajar nou pe koze la, ikonpri Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, zot tou finn anserkle Bilal. Savedir li mem ti sipoze vey zot, imazine, savedir li mem, dan enn fason, kouma nou dir, li pa mem dernie dimoun ki'nn gagn somey, parski li ti pe veye, veye, pe kas kou, li pe veye, pe kas kou, dernie, li nepli kapav tenir, kot li finn dormi. E kan bannla zot finn leve, la, nou aprann enn lot lalwa, se ki ete, se kan enn dimoun li finn rat namaz Fajar, se ki kouma li leve, premie zafer, li bizin ranplas li. Bannla zot, zot finn ranplas zot swalat, e li montre nou enn lot zafer osi, se ki enn dimoun li kapav, inn arive rat Fajar, me sa, fode pa ki sa vinn enn labitid. Kan nou pou lir lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam net konplet, nou pou trouv ki sa finn ariv a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swa enn fwa, swa de fwa, samem tou. Bann savan diverze, eski enn fwa oubien de fwa. Dayer, nou ena enn hadith Bukhari ki bien otantik, ki mansionn sa evennman la. Enn hadith Bukhari ki bien otantik, ki mansionn sa evennman la. Lot kiksoz ankor, se ki Lislam li propaze plis kan ena lape ki kan ena lager. Mo redir bien, Lislam li propaze bien vit, bien, bien vit kan ena lape, konpare a bann lepok ki ena lager. Donk, ki nou pe redir par la? Nou retourn dan la sira. Nou trouv ki finn ena boukou lager. Depi ki nou finn koumans fer sira, savedir vinn ziska trete Hudaybiya, nou trouv ki finn ena lager Badr, finn ena lager Uhud, finn ena, par exanp, Ahzab, sa ki nou apel Khandaq. Donk, sa bann gran, gran lager ki finn ena. Nou pou trouv ki finn ena boukou bann ti, ti expedision osi. Par exanp, ti ena Bi'ru Ma'una, ti ena Ar-Raji ki nou finn explike. Koumsa, nou ena boukou bann, seki nou apel bann skirmishes ki finn ena. Donk, letan nou get valer aktiel, konbien mizilman ena, se nou ena zis 1400 mizilman. Nou ena zis 1400 mizilman valer aktiel. Savedir kan finn ariv trete Hudaybiya. Donk, nou ena ankor enn de ki pa dan Madina, savedir kelke bann sahaba, ki zot finn vini, zot finn aksepte Lislam, zot finn al dan zot landrwa, bien, bien tigit, selman kouma, dan enn fason, kouma nou dir an term kreol, nou kapav kont ledwa. Nou ena osi enn bann sahaba, bien tigit, ki zot pa finn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou enn rezon oubien pou enn lot, se zot finn res dan Madina. Donk, la ki arive, savedir, dan enn fason, si kouma dir nou grosi sif la enn tigit, nou dir, dizon, enn maximum ki ti ena, maximum ki ti ena, forse 2000 mousalman, anviron, anviron nou pe koze la. Dan lespas, savedir la, nou finn fini ariv konbien Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, li pe al gagn preske 60 an, 59 an, 60 an, valer aktiel kan ti ena Hudaybiya, nou dir dan lespas 3 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer wafat. E dan sa lepok la, get ki kantite mousalman ki ena. Me selman, ti ena lager Badr, pa finn ena boukou konverti, ti ena lager Uhud, pa finn ena boukou konverti. Donk, me selman kan bann mizilman pe desann, apre 2 an, zis dan lespas 2 an, kan zot pe desann Makka, kan nou pou ena seki nou apel konket de Makka, nou pou trouv ki zot finn vinn 10 000 dimoun. Nou pou trouv ki zot finn vinn 10 000 dimoun. Donk, sa li montre nou, on va dir, kouma bann savan, kan zot pe explik sira, kouma Ibn Shihab, ena Ibn Qayyim, ena Ibn Hisham, ena boukou bann savan ki zot finn koz konsernan sa kiksoz la. Se, parmi bann zafer ki zot finn dir ki bien interesan, se ki zot dir koumsa, se tou bann dimoun sa lepok la, savedir, Quraysh, kouma nou dir, ti met lanbargo lor bann mizilman, ti anpes zot vinn Makka, pa ti ena seki nou apel interaksion ant mizilman ek bann moushrik, savedir, kouma nou dir, enn dialog bien diplomatik, kot mizilman li kapav bien prezant Islam, li trouv mizilman ki ete sa, li konn li, li kotway li, li konn so bann manier, li konn so bann karakteristik, li konn din la, li kone din la ki so bann valer moral, ki bann lazistis ki ena dan din la, ki din la pena okenn linzistis, tou bann lalwa ki ena. E mintnan zot dir koumsa, ninport ki dimoun ki ena lintelizans, ki ena dimoun ki ena enn Sintespri, ki ena lintelizans, li pou trouve ki Lislam sa mem meyer relizion ki ena. Li pou trouve ki, kan li pou etidie relizion la, li pou trouve ki Lislam sa mem meyer relizion ki ena. E akoz sa mem nou pou trouv ki, savedir, nou dir omwin Lislam finn grandi, kouma dir, plis ki 500% dan lespas 2 an. Parski ki fer? Parski akoz sa trete de pe la. Donk, tousala se bann viktwar. Tousala se bann viktwar. Inshallah, semenn prosenn ankor nou kontigne. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.